Para los pibes de nuestro medio rural que sueñan con ser jinete algún día, les quise regalar esto, que trata de una historia del hijo de un gran montador que a escondida de sus padres le iba tomando el gustito a este deporte tan riesgoso y el siempre menos nombrado por los de la alta sociedad. Para mis hijos y para los niños del país, mucha suerte en el futuro. Viejo, vení, sentate. Sabés de que soy tu esposa y debo contarte una cosa mientras te cebo unos mates. No es para tener un debate, pero tendrás que ir pensando. Tu hijo se está criando, ya va para cumplir los 13 y me ha dicho que te parece, quiere arrancar jineteando. Me ha contado el viejo Zenón lo que nuestro cachorro hizo, que le jineteó unos petizos escondidos en el callejón. Dice que será buenón, tiene coraje en de vera, y si esto poco fuera, en un rincón del potrero le anduvo el ternero Veros, el hijo de la lechera. No lo vayas a retar, son cosas de muchachito, y de la escuela al galopito el niño está por llegar. Abre la puerta y al entrar lo encuentra el viejo Serión. A ver, decime Ramón, ¿qué estuviste traveseando? Que te encontró jineteando, le dijo a tu madre Zenón. Padre, le pido perdón, no pensé que le molestaría, es que encontré sus fotografías guardadas en el galpón, las de Jesús María Campeón, las de las fiestas del caballo, y recorriendo estos playos de la Quiaca a las Malvinas, como también de las Clinas, triunfó en el suelo uruguayo. Eso fue por el pasado, dice el viejo cabeza gacha. Tu madre era muchacha, recién nos habíamos casado, ya son tiempos olvidados, hoy no sirvo más para nada, me duele cualquier pavada y apenas si me descuido de los huesos se siente el ruido si echo a pie una rodada. Y eso que tiene que ver, son cosas sin importancia, no me venga con jactancias, cosas que no he de creer. El tiempo no ha de volver, pero le dije a mi madre que lo acepte y lo recuadre. La decisión está tomada, montaré en las jineteadas, quiero ser como mi padre. Y si pa' cuando llegue el domingo quiero me lleve a su hipacha, de otra rastra y bombacha voy a pelear a los pingos. Si no nací pa' gringo, usted me debe entender, y algo tendrá que saber, nunca se rinden los machos. Si hijo de tigre el muchacho, overo tiene que ser.